On connaît tous l'histoire de Jesse James, l'intrépide bandit dévalisant une à une les banques du Kansas, au Missouri. Mais ce que la plupart de vous ignorent, c'est qu'il avait croisé sur la route de l'Ouest un sinistre trio qui sur scène semait la mort. Ah, il n'était pas comme ces cow-boys d'opérette qui prennent la pause en veste à franges pour les gazettes. Quand ils entendaient leurs éperons, les Billy the Kid, les Dalton, toutes ces lopettes n'avaient plus un poil de sec. Ils avaient tellement de hold-up à leur actif que leur portrait trônait chez tous les shérifs. On y lisait dessous « mort vif ». Il y avait le gratteux, la guitare toujours vissée à sa selle dans un étui un peu crasseux au vieux Roland de Jack Daniels. Le doigt sur le médiator, toujours prêt à faire feu. Son 6 coups avait 6 cordes. Le riff cinglant comme un coup de fouet. D'un accord ou d'une triple croche, le triolet bien ajusté, à 100 mètres, il faisait voler le chapeau du plus féroce desperado. Dès que le second entrait dans un saloon, les filles s'arrêtaient de danser, juste pour l'écouter chanter. On l'appelait Sweet Singer, une voix de velours dans un canon d'acier. Ça ne plaisait pas trop aux cow-boys, et bien souvent, ça finissait en face-à-face calibré. Quand il dégainait, d'une voix si pure et si claire, les salauds les plus endurcis tombaient les genoux à terre, les larmes aux yeux, comme des groupies en plein concert. Et puis, il y avait le chef de la bande, et pas des moindres, car celui-ci, c'était pas un tendre. On le surnommait Dove, le taulier, le boss, la légende. Derrière son clavier aux 8 octaves bien acéré, tel un Smith et Wesson, ce gars-là ne craignait personne. Il composait des morceaux plus vite qu'un Mustang au galop. Même les flèches du grand Geronimo ne traçaient plus rapidement que ses compos. Il n'y en avait pas deux comme lui pour lâcher pareille mélodie, depuis Memphis jusqu'à Nashville, Tennessee. Parfois, la frontière est bien mince entre les fous et les génies. À l'enterrement de Jesse James, alors que le corbillard avançait en soulevant la poussière, on raconte qu'aucun des 3 compères n'ôta son chapeau. Quand on me mit 6 feet under, les bottes aux pieds, le corps truffé de plomb, tous les truands, les wanted du Far West étaient venus se prosterner. Tous ? Non. Il en fallait plus au redoutable trio pour baisser les yeux. Et cette offense faite au pauvre Jesse marqua un tournant bien décisif dans leur carrière aux accords tant incisifs.